Tripura hano naikolangka khorok sara charchichar pubagra ro. O hano kahamkino pusilangka fiaba. Jora hamede hinchinai kepal hamede hinchinai. Khorok sara charchichar pubagra o hano naikolangkano fiaba tabukbo bini busarokle birmanok laijak tongkisabok laijak manthai soktebai seplejak. Bubagra rok jeke hano naikolangka rokni mari tabuk kemati ingui tongo. Fiaba ajora roko bubagrani mari rongno bubagra rongno mutu khlainani bagui bubagrano bogyatui abo hakino samong khlai tamani jora thigiro nungjago MBBWS mothano abo hakino bubagrani asaimo sarungthun thimani sarungthun mutai ungthun jora thigino bubagra khor aguliti botola bubagra bosoni simalongo thangai sap sutra rok khlailayo bolongrok soklayo boronglok hoglayo munam sitrarokno chai khlailayo abo haikino buskangni metalni chisini salmaribo bubagra bir bikram kishor manikko thimani salno muitu khlainani bagui simalong tangi tonglayo id bai paka bai nok kahamki tangnani bagui samong khlai tongmani nugjagui tongo nainadi chini mangpribo MBBWS ni luwa jingbai bobo haike samongrok khlaijagui ton